saat ingin batuk. Dan jika kita ingin batuk, kita melakukannya seperti ini. Jika kita telah selesai menggunakan tisunya, kita buang tisunya ke tempat sampah. Dan jika kita tidak mempunyai tisu, kita dapat menggunakan lubang bagi kita. Seperti ini gerakannya. Maka, virus-virus dan bakteri yang keluar dari hidung dan mulut kita tidak tersebar kepada. Bila kita sedang flu atau batuk dan kita ingin berpergian ke luar rumah, kita dapat menggunakan masker yang ada di rumah. Seperti ini cara memakainya. Maskernya berguna untuk melindungi orang-orang sekitar kita dari virus dan bakteri yang akan kita keluarkan dari tubuh kita. Jangan lupa tetap jaga kesehatan. Audio Jungle.